Khowai bwkhaksteni Chompa Awar thana bai khopjak Kolabagan amchaini khoroksa sikla mung Mohesh Debbarma, umor 23. Bo sak saichungno bis chawi bini langmano sasuna nangkha. Video report, Chumui TV. Ar kaisa bwtwi dukhu bo nangjagwi bithi chai sika. Kuno walaiya, sobo sulaiya. Ang khai kok sai tongo, nok bisingo maini song tongo, bwsai bihirok bo amo song tongo. Wngko babu dugani phaiwi tangwi bo dukhu nangjagwi ma tamno kok sai to hwnwi ano hino. Hwnkhe ani dukhuni kokno ang sao. Beram ma mwchaya, moso mwchaya. Ang dukhu nangwi ang o kokno sai tongo, ano phaba, ano mwtwi khe kalang thangkha hwnwi ang sai tongkha. Abo atwi wngma se bo, bwtwi khe bo dukhu nangjagwi, bwtwi khe bo wngko dogano thangwi, bwsajwk thani rang sanwi, rang talang kho dogan sana hwnwi thangwi. Ase ko mwtwi khe bithi chawi, bo mwtwi wng thangkha ta. Ang sai se maya, ang bo mai misa tongo gari nogo. Olo se buaijwk phaiwi, buaijwk nugwi yak bukhrai rwphaikha ta, buaijwk bayajak tang baikha. Atwi wngwi se mwswk phano bono reha khai toni man. Eko bihirok bo tongo oro o. Mohesh. Bari no? Kolabagan.